Nahar bagwi twi kotor taklai bosorni chini yang Marani twi, Uttor Maharanipurni, omono hwno Marani twisa eba Marani twima. Nahadi iko bwswk hom hom torkha taklai bosorni. Ahaino sapta kaisa watwi phaikha. Toro kesebo, toro kesebo wngwi tongo, nahadi. Bwswk twi khorang norok khna khna nai tongdi, nahadi iko. Ayang sakani phaio ang, ayang twi saka tongtwi, hakung saka tongtwi tisabo twi gana ongkhorliya, ha rok kuwago ongkhorkha hwnkhe, nahadi. Bwswk hom hom phaikha. Iko abo ayang sakani simi iko nahadi. Waisa bai yang hapor hupor kwrwng kha. Yang mokha tola kochok thamani iko nahadi. Ayang iko mokha ayang khama thangkha ta ayang Koilonpur Khowai. Koilonpur twima bo sogwi kha, ayang Khowai sogwi kha ta, Khowai ni khe Bangladesh o. Nahadi mokhai. Nahadi ya bini hapor hupor kwrwng ayang hapor rok kajak iko. Nahadi. Iko. Pa, pa. Twi mwkhang kuwar, twi kotorma bom bom wng tongkha, hom hom wngwi khwnai naidi. Aswk nang swtwng nar khwnai tongdi, taklai bosorni twi kotor. Sapung hapung watwi wamani, nahadi. Ba, bwswk thaske torkha ro ta borok phang kochogo, mayung phang kochogo. Hambai.